Pioh mmông klei êđăp ênang kơ mtao klei mmăt, ksiêm leh anei brei kơ phung đăo. Klei mblah amâo mdei ti krah mnuih kahan Khua Yang, leh anăn klei ktang yang jhat amâo mdei. Mâo mnuih kahan Khua Yang ăt gĭr jih ai tiê čiăng dưi mŭt anôk phung jhat ƀai. Ƀiă snăk mnuih kahan dưi gĭr mă bruă kơ Khua Yang, diñu mâo Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Phung yang jhat dưi kơ mjing anôk mgang blah ngă, leh anăn mnuih kahan nao ksŭng. Bi phung yang jhat dôk mnah ƀrăm đŏk čiăng mŭt klei mĭn mnuih kahan anăn. Mâo klei mgang hlăm ai tiê diñu, ƀiădah mâo sa aduôn mah Khua Yang brei. Phung yang jhat hŏng klei mmăt dưi bi rai leh, ƀiădah klei ktang pioh mmông hŏng phung drei. Bi hlăm anôk anei mâo kjuh đĭ mnuih dôk ti dlông lăn ala. Amâo mrô khăp kơ jhat jing ai mang djăp anôk mâo êwa. Sa anôk lăn mngăt hlăm dlông adiê, anôk lăn anei dưi iêu kbiŭt klei mmăt. Kbiŭt siam anei jing ai mang leh anăn jih jang mnuih ti dlông lăn ala anei. Kbŭt siam msĕ hŏng giăm kđang amâo lŏ dưi khuă, ƀiădah klei pioh mmông kơ ti dlông lăn ala. Msĕ hŏng diñu dôk pioh mmông kơ Khua Yang. Yang jhat ñu lač mtao prŏng jih jang tar lăn ala anei, ngă kơ mnuih jing klei mmăt ai tiê amâo tŭ ôh. Ơ mtao, ơ mtao, ơ mtao, ơ mtao, ơ mtao, ơ mtao. Mnơ̆ng dŏ leh. Ba bô, ba bô, ba bô pioh mmông mâo pui prŏng kơ diih. Mâo sa đah pui bluh prŏng nao pơ dlông. Phung diih, kâo čiăng ƀĭng găp nao mdjiê hĕ pui dih. Si ngă diih čiăng, si kâo lač diih tui hlue ngă snăn yơh. Phung yang jhat thâo bĭt ngă, dôk dlăng kơ đah pui bluh. Mnơ̆ng dŏ kâo ngă kơ diñu, si drei čiăng mdjiê hĕ đah pui Khua Yang doh jăk anei. Kâo thâo ôh ƀĭng găp, kâo dôk krơ̆ng kriêp, găp prŏng ƀăng êgei. Amâo sa yang jhat dưi khuă ôh êlah pui dơ̆ng Khua Yang Mngăt Jăk. Yang jhat thâo kral leh, ƀiădah klei pioh mmông dưi wĭt lač, ƀiădah klei pioh mmông hŏng klei knang. Snăn yơh klei mtă ñu hơăi kơ dlông lăn ala anei. Ngă klei bi rŭng anak čô Khua Yang, kbiă klei pioh mmông, brei digơ̆ pioh mmông mdjiê yơh pui anei.